Mars'ta yaşam. Mars'a günümüze dek gezegenin yüzeyini, iklimini ve jeolojisini incelemek üzere Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ülkeleri, Japonya ve Sovyetler Birliği tarafından düzinlerce uzay gemisi, uydu, yörünge aracı, iniş aracı, uzay gemisi ve sonda uzay kaşif aracı gibi çeşitli uzay araçları gönderilmiştir. Fakat bu uzay gemisi gönderme denemelerinin yaklaşık üçte ikisi araçlar ya görevlerini tamamlayamadan ya da görevlerine daha başlayamadan bilinen veya bilinmeyen nedenlerle başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Evrende yaşamın dünyadaki koşullara benzer koşullar altında ortaya çıkabileceği varsayımından hareketle günümüzde bir gezegenin yaşanabilirlik ölçüsü, yani bir gezegende yaşamın gelişebilme ve sürebilmesinin ölçüsü yüzeyinde su bulunup bulunmamasıyla yakından ilgili görülmektedir. Bu da bir güneş sistemindeki gezegenin güneşine uzaklığının gereken uygun uzaklıkta olup olmamasına bağlıdır. Mars'ın yörüngesinde Dünya'nın yer aldığı bu uygun kuşağın yarım astronomik birim kadar daha uzağında olması, ince bir atmosfere sahip bu gezegenin yüzeyinde suyun donmasına neden olmaktadır. Bununla birlikte gezegenin geçmişindeki sıvı su akışları Mars'ın yaşanabilirlik potansiyeli taşıdığını ortaya koymaktadır. Verilere göre Mars yüzeyindeki sular yaşam için gerekenden çok daha tuzlu ve çok daha asitlidir. Gezegenin manyetosferinin olmayışı ve son derece ince bir atmosfere sahip oluşu büyük bir handikaptır. Yüzeyindeki ısı transferi pek büyük değildir. Meteorlara ve güneş rüzgarlarına karşı savunması hemen hemen yok gibidir. Suyu sıvı halde tutacak atmosfer basıncı yetersizdir. Dolayısıyla su gaz haline geçer ve verilere göre gezegen geçmişte günümüzde haline kıyasla daha yaşanabilir haldeydi. Bütün bu olumsuzluklara rağmen Mars'ta organizmaların olmadığı ya da hiç yaşamamış olduğu söylenemez. Nitekim 1970'lerdeki Viking programı sırasında Mars toprağındaki mikroorganizmaların saptanması amacıyla Mars'tan getirilen örneklerde bazı pozitif görünen sonuçlar elde edildi. Fakat bu sonuçlar birçok bilim insanının katıldığı bir tartışmaya yol açtı ve kesin bir sonuca ulaşamadı. Buna karşılık Viking programıyla edinilen verilerden yararlanan Profesör Gilbert Levin, Rafael Navarro, Gonzalez ve Ronald People yeni bir taksonomik sistem hazırladılar ve bu sistemde Mars'taki yaşam türü Gillivinia strata adı altında ele alındı. Sonraki yıllarda Pionex, Mars Lander tarafından yürütülen deneyler Mars toprağında sodyum, potasyum ve klorür içeren bir alkali bulunduğunu gösterdi. Bu besleyici toprak yaşamı taşımaya gayet elverişliydi. Fakat unutulmaması gereken bir sorun daha vardı. Yaşamın yoğun mor ötesi ışınlarda korunabilmesi. Nihayet Johnson Uzay Merkezi Laboratuvarında Mars kökenli ALH-84-01 meteoru üzerinde organik bileşimler saptandı. Varılan sonuca göre bunlar Mars üzerindeki ilk yaşam türleriydi. Öte yandan Mars yörüngesindeki uzay gemileri kısa zaman önce düşük miktarlarda metan ve formaldehit saptadılar ki bunlar da yaşamın varlığına ima eden işaretler olarak yorumlandılar. Zira bu kimyasal bileşimler Mars atmosferinde hızla çözünmektedirler. Mars'ta biyolojik kökenli oldukları ileri sürülen oluşumlardan en tanınmışları koyu kumul lekeleri adıyla bilinen oluşumlardır. İlk kez Mars Global Surveyor tarafından 1998 ve 99 yıllarında gönderilen fotoğraflarla keşfedilen koyu kumul lekeleri Mars'ın özellikle Güney Kutup bölgesinde 60 ve 80 derece enlemleri arasında görülebilen buz tabakasının üzerinde veya altında beliren mahiyet henüz anlaşılamamış oluşumlardır. Mars ilkbaharının başlarında belirlemekte ve kış başlarında yok olmaktadırlar. Bunların kış boyunca buz tabakasının altında kalan fotosentetik koloniler, yani fotosentez yapan ve yakın çevrelerini ısıtan mikroorganizmalar oldukları ileri sürülmektedir. Ayrıca bilim insanları Mars'ta yaşam koşullarını sağlayabilecek bir ortam oluşturmak amacıyla yapay fotosentez ile ilgili çalışmalar yapmaktadırlar. Eylül 2015'te
Mars'ta sıvı adet tuzlu su bulunduğu açıklanmıştır. Tuzlu suyun bulunması ile birlikte bilim insanları Mars'ta yaşam bulma olasılığının arttığını ifade etmişlerdir. Milyonlarca gezegen ve milyonlarca galaksilerin olduğu bir kozmosun içinde canlı yaşamın sadece bizden ibaret, yani dünyadaki yaşamdan ibaret olduğunu söyleyebilir miyiz? Bu soru akılları kurcalıyor. Ama herhalde keşfi konusunda gerekli çalışmalar yapılmalı ve bu çok önemli bir konu. Bilim ile kalın, kitaplarla kalın, hoşça kalın.